tym filmie chciałbym opowiedzieć, w jaki sposób zastosować koncepcję modelu danych w aplikacji Power BI Desktop. O modelu danych była już mowa. Ja tylko przypomnę, że na model danych składają się tabele, w których przechowywane są informacje oraz relacje, którymi te tabele są ze sobą połączone. W takiej rozszerzonej definicji możemy także do modelu danych włączyć różnego rodzaju mechanizmy obliczeniowe, które będą powodowały, że nasz model analityczny będzie jeszcze bardziej wydajny. W tym przykładzie chciałbym przypomnieć, jak będzie wyglądała nasza analiza i w jaki sposób zbudujemy model danych. W naszym przykładzie będziemy mieli 3 tabele wymiarów, sprzedawcy, usługi i kontrahenci oraz jedną tabelę faktów, czyli transakcje. W tabeli transakcje będą przechowywane właśnie informacje dotyczące transakcji, których dokonali sprzedawcy z określonymi kontrahentami, a przedmiotem transakcji była sprzedaż określonych usług. Jak widać, tabele wymiarów połączone są relacją 1 do wielu z tabelą faktów. Oczywiście po stronie wymiarów 1, po stronie faktów wiele i za chwilę pokażemy sobie, jak takie tabele przygotowane na przykład w Excelu można zaimportować do aplikacji Power BI i co dalej można z tym robić. Przełączmy się zatem do Excela, do aplikacji Excel, gdzie mam otwarty plik z konkretnymi tabelami. Przełączam się do Excela i tutaj w tym pliku, w tym skoroszycie znajduje się kilka różnych arkuszy. Mnie będą interesowały 4 arkusze. Sprzedawcy, w których przechowujemy nazwiska sprzedawców, kontrahenci, przechowujemy nazwę kontrahentów, region i kraj pochodzenia, usługi, przechowujemy w tej tabeli te usługi, które są sprzedawane. W naszym modelowym przykładzie są to 2 usługi. I w końcu tabela faktów, transakcje, gdzie znajdują się informacje dotyczące daty transakcji, ilości jednostek transportowych, ceny, a także wartości sprzedaży. Jak w takim razie można by te informacje zaimportować do aplikacji Power BI Desktop? W tym celu uruchamiam Power BI Desktop. Chwilę to potrwa, a następnie wybieram od razu opcję Pobierz dane. Czekamy, aż pojawi się okno dialogowe i wybieram program Excel. Wybieram opcję Połącz. Muszę odnaleźć plik, który nazywa się model danych, tak on się nazywa. Wybieram przycisk Otwórz. Pojawi się okno dialogowe, w którym zobaczymy, jakie arkusze znajdują się w tym pliku. Widać, jest tych arkuszy 6. Nas interesują i tylko te zaznaczamy. Kontrahenci, sprzedawcy, transakcje oraz usługi. Nie będziemy ładować bezpośrednio do Power BI Desktop, tylko te dane jeszcze będziemy musieli oczyścić, przekształcić. Chociażby widać, że w usługach nazwy kolumn są automatycznie dodane, a powinno to wyglądać trochę inaczej. Dlatego wybieram opcję Przekształć dane. I tutaj wielkiego przekształcania nie będzie. Jak widać, będziemy musieli tylko i wyłącznie zmienić nazwy kolumn. Wybieramy opcję Przekształć i wybieramy opcję Użyj pierwszego wiersza jako nagłówków dla tabeli usługi. Dla tabeli transakcji komputer rozpoznał poprawnie nazwy kolumn. Dalej patrzymy na tabelę sprzedawcy. Tutaj jest to niepoprawnie, więc ponownie wybieramy opcję Użyj pierwszego wiersza jako nagłówków i dla kontrahentów również użyj pierwszego wiersza jako nagłówków. To wszystko w zasadzie. Mamy 4 tabele. W narzędziach głównych wybieramy opcję Zamknij i zastosuj. Chwilę to potrwa i za chwilę nasze tabele pojawią się w aplikacji Power BI Desktop. Znajdujemy się w programie Power BI Desktop w miejscu, w którym możemy wstawiać wizualizację. Jeżeli przełączymy się do zakładki Tabele, to zobaczymy po prawej stronie, że 4 tabele zostały załadowane, kontrahenci. Zaznaczmy jeszcze kraj
i zmieńmy kategorię danych, tak żeby Power BI wiedział, że kraj to kraj. Wybieramy kraj i w ten sposób zmieniliśmy kategorię danych. Patrzymy jeszcze, jakie informacje znajdują się w tabeli sprzedawcy, jakie w tabeli transakcje, jakie w tabeli usługi. Wszystko się zgadza. Możemy przejść do trzeciej zakładki, która znajduje się tu po lewej stronie, czyli do zakładki modelu, w którym będziemy mogli budować relacje. Tak się składa, że w momencie załadowania tych tabel program Power BI wykrył i sam zbudował relacyjny model. Tabela transakcje to tabela faktów, pozostałe 3 tabele tabela wymiarów. Jeżeli chcemy zobaczyć, czy poprawnie te relacje zostały zbudowane, wystarczy zaznaczyć relacje i wtedy automatycznie w obu tabelach połączonych tą relacją zostaną podświetlone te pola, które łączą obie tabele. W tym wypadku jest to ID usługi. Jeżeli zaznaczymy relację po prawej stronie, to będzie ID sprzedawcy, po lewej stronie to będzie ID kontrahenta. Dlaczego tak się stało? No stało się tak dlatego, że mieliśmy bardzo ładnie dane ułożone, bardzo ładnie dane były przechowywane w tabelach w arkuszu kalkulacyjnym Excel i dzięki temu Power BI mógł automatycznie rozpoznać te relacje. Ale nie zawsze tak będzie. Czasami będziemy ładowali tabele z różnych źródeł danych i te relacje nie zostaną automatycznie utworzone. Dlatego pokażemy sobie teraz, jak to zrobić. Prawym przyciskiem myszy na relacji wybieram opcję usuń. Czy na pewno chcesz usunąć relację? Tak, usuwam ją. I pomiędzy tabelą kontrahenci a tabelą transakcje nie mamy już relacji. Gdyby była taka sytuacja, jak w takim razie taką relację budujemy? Bardzo prosto. Najeżdżamy na pole ID kontrahenta i przeciągamy to na pole ID kontrahenta w tabeli transakcje. W ten sposób budujemy relacje. A więc jeszcze raz, podsumowując, jeżeli ładujemy do programu Power BI informacje pochodzące z różnych tabel i w tych tabelach pojawią się pola, które tak samo się nazywają i mają ten sam typ danych, wtedy Power BI automatycznie rozpoznaje relacje, czyli połączenia między tymi tabelami. Tak jest oczywiście wtedy, kiedy dane mamy dobrze poukładane, kiedy informacje znajdujące się w tabelach są poprawnie przechowywane. Natomiast jeżeli ładujemy informacje pochodzące z różnych tabel, z różnych źródeł danych, często ze sobą jeszcze dobrze nie, powiedziałbym, kompatybilnych, wtedy musimy te relacje zbudować ręcznie, oczywiście poprzez przeciągnięcie odpowiedniego pola na inne pole w drugiej tabeli. Dlaczego dane są przechowywane w wielu tabelach i dlaczego relacyjny model danych jest taki efektywny, to ja już mówiłem o tym wcześniej. Zobaczmy teraz, jak można dzięki temu modelowi zbudować wizualizację. Przełączmy się zatem do zakładki raport, w której możemy budować wizualizację. No i na początek może skumulowany wykres kolumnowy. Powiększmy go sobie tutaj trochę. I po prawej stronie widzimy nasze 4 tabele. Ja bym chciał, żeby na osi X pojawili się sprzedawcy, z tabeli sprzedawcy oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o wartości, to tutaj wartość sprzedaży. Widzimy, jak wygląda wartość sprzedaży osiągana czy wygenerowana przez poszczególnych sprzedawców, ale możemy także dodać legendę i w legendzie pojawi się kraj kontrahenta i wtedy na tym wykresie widzimy, jak wyglądała wartość sprzedaży wygenerowana przez poszczególnych pracowników w krajach, w których nasze usługi transportowe są sprzedawane. Tak mogłaby wyglądać pierwsza wizualizacja. Klikam na białym polu, żeby odznaczyć tą wizualizację i wybiorę teraz mapę. I jeżeli chodzi o mapę, w lokalizacji pojawi się oczywiście kraj. Jeżeli chodzi o legendę, weźmiemy usługi. Natomiast jeżeli chodzi o rozmiar, to niech to będzie wartość sprzedaży. Musimy jeszcze także doprowadzić do tego
aby ta mapa była bardziej przejrzysta. W tym celu zwiększę bąbelki. O tak. I dokonam jeszcze jednej rzeczy. Skorzystam z filtra. Wybiorę kraj. Typ filtra najlepsze N. Wybiorę najlepszych 5 państw ze względu na wartość sprzedaży, a więc wartość sprzedaży przeciągam do pola według wartości i wciskam przycisk Zastosuj filtr. W ten sposób na mapie widzimy tylko 5 państw, dla których wartość sprzedaży była najwyższa. Dodajmy sobie jeszcze następujące wizualizacje. Weźmiemy mapę drzewa i w tej mapie drzewa pojawi się kontrahent i wartość sprzedaży. I wtedy widzimy, jak wartość sprzedaży jest generowana według określonych kontrahentów. Odznaczam klikając na białym tle. Dodaję jeszcze fragmentator i we fragmentatorze pojawi się region. Więc mamy Europa Północna, Europa Południowa, Europa Środkowa, Europa Wschodnia, Europa Zachodnia. Odznaczam klikając na białym tle i na koniec dodam jeszcze kartę, a w karcie po prostu wartość sprzedaży. I jak w takim razie działa nasza wizualizacja? No jeżeli najadę na fragmentator na Europę Północną, widzimy, kto tutaj najwięcej generuje wartości sprzedaży, a więc Nowak, Zieliński, Dąb, jeżeli chodzi o sprzedawców, natomiast kontrahentem jest firma Lambda i w Europie Północnej wartość sprzedaży wynosi 3170. W Europie Południowej wygląda to inaczej, w Europie Środkowej jeszcze inaczej, w Europie Wschodniej tak to wygląda, w Europie Zachodniej tak. Jeżeli wcisnę przycisk Ctrl na klawiaturze, mogę zaznaczyć kilka elementów. Natomiast jeżeli chcę wyczyścić, wyczyszczam za pomocą odpowiedniego przycisku i tak wygląda nasza wizualizacja. Teraz jeżeli te dane, które znajdują się w tabelach, utraciłyby połączenia ze sobą, czyli usunęlibyśmy relacje, zobaczmy, co się stanie wtedy z wizualizacjami. Przełączę się do modelu i na przykład usunę tą relację pomiędzy tabelą kontrahenci i tabelą transakcje. Czy na pewno chcesz usunąć? Tak, na pewno chcę usunąć. Przełączam się z powrotem do naszej wizualizacji, do naszego raportu i widzimy, że niektóre wizualizacje nie działają. Konkretnie te, które wymagały informacji pochodzących z różnych tabel. Wróćmy do zakładki model i jeszcze raz przeciągnijmy, czyli zbudujmy naszą relację. Wracamy do wizualizacji i widzimy, że zostały one naprawione. Podsumowując to wszystko, co powiedzieliśmy sobie do tej pory, należy przypomnieć, że model danych to taki mechanizm, który służy do gromadzenia informacji, przechowywania ich w różnych tabelach i te tabele są ze sobą połączone określonymi relacjami. Jeżeli informacje przechowywane w tabelach posiadają określoną strukturę, określoną hierarchię, te relacje są ze sobą kompatybilne, no to program Power BI jest w stanie automatycznie rozpoznać połączenia między tabelami i automatycznie zbudować relacje. Rzeczywistość gospodarcza wygląda jednak trochę inaczej. Najczęściej dane pochodzą z wielu różnych źródeł. Te dane są nieoczyszczone, więc użytkownik czy analityk ma możliwość zbudowania określonych tabel, na przykład w programie Microsoft Excel, ale także ma możliwość załadowania danych nieoczyszczonych do programu Power BI, a konkretnie do programu Power Query, czyli do edytora, i tam może te dane oczyszczać, może dodawać nowe tabele, które będą łącznikami pomiędzy istniejącymi tabelami, może dodawać nowe pola do tabel, po to, aby zbudować poprawnie działający model danych.